Mía tɔtɔgotɔwo, egbe ke le nyi wet epe yeye be wòti vegɔa be ŋkeke nea gbea. Ŋdi be Togotɔwo woanyi ɖaseɖitɔ nam be mabiɔ nya ɖe Aƒetɔ Eric Dupuy le tso ANC me, Aƒetɔ Aimé Gogué kudo Aƒetɔ Kɔmi Wolu. Mive gblɔ le emɔ radiowo dzi bena akɔkɔwo da 22 février 2020 be ame ɖe kpekpe meɖu dzi o. Ok. Ke mi ɖe gblɔ be ame ɖe kpekpe meɖu dzi oa ɖe? Donc ege ŋutɔ be Faure Gnassingbé dza meɖu dzi o ɖe. Fifia ke Faure Gnassingbé meɖu dzi o vɔ be le asikpea dzi ɖe enya ke mi gblɔ nɛ ma. Togo dukɔ le biɔ mi nya. Professeur Aimé Gogué, Professeur Komi Wolu, Monsieur Eric Dupuy, ANC tɔ. Togotɔwo le biɔ mi bena ɖe ke mi gblɔ bena ɖe ame ɖe kpekpe meɖu dzi o. Donc egɔme tɔ be Faure Gnassingbé tsa meɖu dzi o. Fifia ke Faure Gnassingbé lé asikpe ɖe asi ɖe enya ka mi ɖe to ne Faure Gnassingbé ma. Togotɔ le biɔ mi nya be miaɖe gɔme na yewo loo. Aujourd'hui, 4 février 2021, j'aimerais prendre le peuple togolais comme témoin pour poser une petite question à M. Éric Dupuy de l'ANC, à M. Komiwolu et à M. Aimé Gogué. Vous avez affirmé sur les médias que personne n'a gagné la présidentielle du 22 février 2020. Donc si personne n'a gagné, cela veut dire que Faure Gnassingbé aussi n'a pas gagné. Maintenant, si Faure Gnassingbé n'a pas gagné, mais qu'il garde le pouvoir, qu'est-ce que vous lui avez dit? Et que dites-vous concernant cela? Le peuple togolais aimerait savoir. Je m'appelle Romaric Son. Eh, bonsoir encore pour le Togo. Ntɔsi fofonye abe audio a dit. Eh, auteur de cet audio a atone be de. Eh, ŋgba se veve o, ŋgba ɖu dzi akɔ ne ve o. Enya ke wobe gblɔ keke nyateƒe be nyi be to, nyateƒe matrɔ matrɔ ye. Wa enu ke nya le kpɔ fifia ye nyi be eh, ŋgba nyi nuwo kpata ŋuti mi la nɔ ɖo le wɔ le be ya me. Ŋgba nyi nyawo kpata ye mi la va nɔ kpɔ le. En tout cas, edzia ƒe ʋume nue ya, edzia dzo vena. Ƒe ʋume nue. Eh, ANC be problème a. Oh. Ŋgba su adzika na ame ɖe kpo. Nyea ŋdzi kpo be magblɔ na paneliste yawo kpata kekeŋ kaka to paneliste ya, panel ya dzi kaka sɔ dze Togovi ɖe sia ɖe ke le gbedzi so gbe ɖe gbe. Ne la gbɔ va Togoa be nyi be nɔ be famille Gnassingbé nyi handicap ne politique be nye nyawo do gbe yi wo kpɔtɔ le gbedzi kudo gbea ma na wo kaka ɖo dzi be nye me nyi nuɖe kpe yɔ lo nye me nyi ame ɖe kpekpe o nye me nyi nuɖe kpekpe o ma ma na wo kaka ɖo dzi be akɔ ke mi da ya kpɔtɛa ye mi da ya kudo famille Gnassingbé wo mi ma gba da akɔ bu keŋ gbɔxwe famille Gnassingbé la dzo akɔ ya ye me kpo la dzo le. Leader kpɔtɔewo te nɔ wɔ ɖe kpekpe, wote nɔ hlɔ̃, te nɔ ti kpo, te nɔ zro ɖe kpekpe. Eya akɔbu ŋgba le wo la gbatrɔ organiser mi la gba va yi ya gba va da keŋ gbɔxwe la sɔ ɖe famille Gnassingbé dzo. Eya me kpo famille Gnassingbé la dzo lea parce que nukɔ ee Togoviwoa wole kpɔ mɔ na ame ke ne la nɔ ŋkɔ nɔ ŋutɔŋutɔ. Egbea Monseigneur Kpodzroe le ŋkɔ na mi ye mi le kpɔ. Kafla, kafla tafla tse ne gba dze anyi egbe ŋutɔ kura tsã, akɔ ya be nya ya mu vɔ. Ɖo akɔ ko woda ye dukplɔla ŋutɔ do dzesi eɖokoe be a nu ya ewu ye. Ŋutia nu va to na amea be ele ŋkɔ vɔa be yemate ŋu sɔ dziɖuɖua sɔ nɛ oa, ye míla gatrɔ va yi ŋgbedome ɖe akɔ ya be nya ŋutia, ye woate trɔ va yi ŋgbedome ɖe. Ye ame ɖe ava nɔ afi ɖe gbe ava nɔ gblɔ be be wone sɔ preuve va fiɔ ye. Eɖewo ɖewoa, ŋke ŋuti be nyi agbewo me be nyi ma, na agbewo me ya ye ma supporter ɔ. Ne menye ame ɖe o ma supporter ame ɖewo, ame ɖe la va supporter wɔ ya. Ne ya wɔ o ma supporter ame ɖewo, ame ɖe la va supporter wɔ ya. Menye amewoe le yowome nɔ keŋ gbɔxwe yewo be yeɖo popularité a. Et cette fois ci ke amewo ŋgba le yowome nɔ wɔ gba ɖo popularité a. Enuke be tukaɖa mi dzo le wɔ. Mi tati kpɔ ame ɖe eha ɖe le hlɔ̃, eha ɖe mele hlɔ̃, eha ɖe le da ƒe, eha ɖe mele da ƒe o. Wole hlɔ̃ be yewoa tourner page a, vɔ womate ŋu tourner gbeɖe o. Nyateƒea ŋgbe be woŋgba to yi o. Wone trɔ yi ŋgbedome ne woabu tame. Ne woatrɔ va. Míawo mí sɔgbe, mí la va trɔ xɔ atu, mí la wɔ dɔ asɔ ɖe Togo. Vɔ si be nukpɔtɔ le ŋɔya dzi ya, ke dzi wole ŋɔya nukpɔtɔ le mɔya dzi ya, woa ŋutɔ kpoe la nɔ ɖu woa ɖokui kakakaka la ɖu woa ɖokui la ŋɔ si gbe be edã ɖe le gbe me ne fɔ fua ɖe eviawo ɖu nɛ keŋ gbe to na nene kpo la ŋu ɖu woa ɖokui aŋɔ flufluflu kɔ ɖe gbalo. Donc ame sia ame ne lé dzi ɖo ƒo be ɖe eya ne mi la wɔ susu ɖe egbe be ŋkeke me fifi dzea, ame sia ame ne nɔ ŋuzɔ le eɖokui me. Ame sia ame ne mi la wɔ susu ɖe le egbe be ŋkeke mea, mia wɔ susu ke mi la wɔ ye agbewo me kɔdzo be victoire ya. Forte nɔ hlɔ̃ ɖe kpekpe mi la xɔe le si. Ɛɛ eɖo la dzo. Ne mu dzo wa mu vo. Vie be yenɔ ma do yɛn tsa mu dɔn nɛ o. Akɔbu ɖe kpe ŋgba le mi la da o. Eya me ko be la dzo le ya. Eɖo la dzo godoo. Mi ɖo la tɔ gli gã kaka eɖo la dzo. Ela dzo tsa kpoe. Gamea tsa su vɔ. Eyi zã ɖe. Supposons be wobe abe ke mi yi akɔdaƒe nyi sɔa. Par exemple, mi be supposons be tsɔ CAP 2015 be gamea ɖe. Amewo kpe ɖo Jean Pierre Fabre ŋuti be eɖu tie. Si kpɔ mi nya be ŋutɔ be signé contrat viviti motɔ si gbe leke aƒetɔa be wɔ le Abuja be quel que soit les résultats gouvernement d'union nationale. Eya ye tɔa ke wo mu ɖe ɖo xesi oa. Be le viviti me mi kplɔe ɖo. Mi mu nya o. Mi mu nya gã mo ɖe. Mi kplɔe ɖo. Amewo ku e le nya me. Amewo ku le nya me. Yɔ. Ŋka ŋuti mi ma mi ma kpɔ ŋku ŋzizi ne dukɔ ɖo ma. Mi ɖo la ku ŋzizi ne dukɔ ke me mi le. Dukɔa mi ɖo la de bubu ŋuti ye. Emi be mi nyi nunɔla. Yɔ. Ne wo nyi père de famille, ne wo mu le bu viwo le axome oa, ne wo ŋkpɔ nyuie ɖo akpɔtɔ vi ɖe wo ŋutɔ axɔe ƒu axome vɔa, wo la ƒu du to le axea me gbe ɖeka gbe lo. Wo la ƒu du to le axea me gbe ɖeka gbe. Ebe game mi le ɖo ya. Ne wo nyi père de famille ɖe, ye wo ŋu tsɔ na bubu na viwo ko wo ŋutɔ wo dzi le nyi oa, ela va ɖo ga ɖe mea, wo la ƒu du la ɖe asi axɔe da ɖe. Wo te ŋu hlɔ̃na ɖe kpekpe. Wo te ŋu sesẽ ɖe kpekpe. Wo la ƒu du la ɖe asi axɔe da ɖe. Xixe me mu nɔna ne wonɔna o. Wo ne trɔ susu boŋ enyo wu. Egbe ya fia, ete nye ame ɖe kpekpe lo. Ame yi kpodro sɔ nyi sɔ hã be agbewo me woda ŋkɔ ɖi dzi agbewo mea. Ne ŋgba dze agbewo me kpodro sɔ ŋutɔ tsã ke mi gbe da kɔ na amea ya kpɔ ke kpodro gbe sɔ amea mi gbe da kɔ na ya kpɔa. Mi mi ɖo la nɔ yewo me nɛ kakakakaka mi la xɔ miawo vi tsoa. Mi gba trɔ le ŋgbedo. Ne mi trɔ le ŋgbedo, ŋke mi dza trɔ va wɔ le ŋgbedo me ma. Ŋke le ŋgbedo me fi wɔ. Ŋɖe gba kpɔtɔ le ŋgbedo me mi dza va wɔa. Sigbe nu ye gblɔ wole woabe wobe élection régionale wobe le bɔ le xɔa me le funa élection régionale ya nye nukɔ. Wo da kɔ mi nyame do gbe. Mi be no gba sɔ da kɔ bu ame ya le gbe si mi be no gba sɔ da kɔ bu. Ne nyi be nɔ be wo la da wo la gba da kɔ élection régionale ne gba agbe wo me dzo gba dzo nyi deuxième ŋutɔ kura tsã ɖe eya la nɔ gbe si wo la va nɔ da élection régionale ya mu yina élection régionale alo mu kan ye o mu togovi ya nyia. Ɔ, fika ye tse wogblɔna nya wa lo. Ye agbetɔ be bɔ le xɔa me be be ye le wɔ nya wa be be wobo yɔ yewo bukpesi yɔ yewo be yewo ne va. Bukpesi est togolais plus que qui? Bukpesi est togolais plus que agbewo me? Bukpesi est togolais plus que tous ceux qui se trouvent hors de nos frontières aujourd'hui? Tout ce qu'ils ont renvoyé dans ce pays et Boko est à l'extérieur. Tikpi Atchadame est hors de nos frontières. Et Boukpessi appelle d'aller encore les zones régionales. Et ils sont partis se regrouper dans la chambre là-bas et dire de n'importe quoi. No bono gblɔ ame ɖewo tsɔ la va nɔ panel dzi la nɔ gblɔ nu ke nu dzɔ ne dzro wa. Oh, nyatɔ, awolo, mi bu tame. Ya nu ɖeka ke mu nya ye nyi be enuwuƒea ko mi ɖo vɔ ya lo. Ame gba wɔ na ame ɖe kpekpe gbeɖe be élection ya ke mi yia be mi la trɔ page ya agba trɔ va yi élection bu ŋgbe dome keŋ gbɔxwe fɔr vi kudo nɔviwo la dzo adze. Eya koe. Eye mi ŋgba dza yi élection bu tsɔ. Xɔse ma le asi nye. Oui, mon frère, leko akpe ne ŋƒoa, akpe ne nya ke le gblɔ le vocal ya mea. Nyea megblɔ kpɔ be mi mate afɔsee ame sia ame be woa soutenir DMK ou bien le candidat du peuple qui est docteur Agbeyome Kodjo. Mate forcer ame sia ame be ne soutenir o, ya c'est normal. Mais à partir du moment où le peuple a déjà tranché le 22 février 2020, normalement, tout Togolais réellement épris du changement, elle a tiré une balle à terre. Parce que notre cible est comment? C'est que nous voulons chasser le tyran, le dictateur qui nous maintient dans l'esclavage. C'est-à-dire sauvage, atroce, cruel depuis des décennies. Mi le dzi la chassé. Dictateur ya les en dictature, c'est le opprimé, mais nous, on veut utiliser, ou bien, oui, exercer la démocratie, ou bien utiliser la démocratie pour le chasser. Paradoxe, le mais. Nkena leader o mate pondre communiqué que o la signé à Béné que tu aies participé à cette élection ou pas, cette crise post-électorale, ce contentieux électoral frappe tout le monde. Ça, personne n'est épargné. Maintenant, nous voulons mettre définitivement fin à ce contentieux-là. Nous voulons définitivement trancher ce problème-là afin qu'on puisse évoluer. Maintenant, nous exigeons du pouvoir sortant qui est en train d'usurper le fauteuil de quelqu'un d'autre, le fauteuil qui appartient au candidat, à l'élu du peuple. Le recomptage des voix, bureau de vote par bureau de vote. Ennemi kpoya américain ou exiger le noir. Et au même moment, nous qui sommes des Togolais, et plus précisément, ceux qui ont participé à cette élection-là, certains d'entre eux déclarent publiquement qu'il n'y a pas eu d'élection. D'autres disent qu'il faut carrément annuler le scrutin. Et en fin de compte, eux tous réclament du vainqueur les preuves de sa victoire-là avant de lui porter ou bien de lui donner quelque soutien que ce soit. Quand les puissances voient et écoutent cette cacophonie, ces incongruités-là au sein même de la classe politique, de l'opposition, alors là, il y a de quoi qu'ils nous tournent le dos. Et c'est ça. Nke na míatɔwo mate agblɔ ko be ɖi fort le be yi eɖu dzi alo on n'en disconvient pas. Mais nous voulons voir ce que le peuple a exprimé le 22 février 2020. Pour ce faire, nous exigeons de vous le recomptage des voix, bureau de vote par bureau de vote. Et eux tous, ils vont signer. Mais la et puis ils vont commencer par mobiliser leur base. Hein. Mais si tu refuses, sois fort. Alors là, c'est que tu as perdu. Et par conséquent, nous reconnaissons Dr Agbenou Kodjo comme étant le président démocratiquement élu par le peuple togolais souverain le 22 février 2020. Pourquoi pas? C'est-à-dire, il y a, c'est-à-dire qu'il le mal le noantio et les gens se préparent pour aller à d'autres élections. Pour avoir quoi? Pour attendre quoi? Et ils pensent que ce pouvoir-là va opérer des réformes qui vont favoriser sa chute. Oh là là, il faut être naïf ou un étranger, hein, pour croire à cela. Hein. Si nous ne pouvons pas exploiter cette crise post-électorale-là pour chasser ce dictateur-là, alors là, c'est que nous ne savons pas ce que nous cherchons. De toute façon, je ne vais pas monopoliser la parole, quel que soit alpha et bêta. La victoire reviendra au peuple. Quelle que soit la physionomie du mouton, la fête aura bel et bien lieu. C'est Syriac. Bonne journée à tous. Bye bye. Ole kpɔ ɖe Raymond, enuwo ke mi le wa ɖe alo nuwo ke mi nɔna gblɔ ɖe. C'est dit mi gakpɔ si be mi nyana nuwa me ɖe neno la. Mia se tɔ be ne mi le gblɔ mi le yɔ Jean Pierre ka Fabre ŋkɔ ne mi la ɖo ŋtsɛ mi le Jean Pierre Fabre ŋkɔ le me kpoe. Ewa ne nɔ me na mi. Mi ma te pompo la yɔ Jean Pierre Kra be ŋkɔ le me. Ne mi dza pompo, on va se taire là-dessus. Mi ma te pompo ɖe ANC be ŋkɔ me. Ne mi dza pompo, mi la ya la nsi le mo. Bon, ma gblɔ nɔ leke ɖe. Jean-Pierre Fabre be mu le normal be ye tsã opposant candidat, il est élection le chef de parti d'élection. Wa be ya ne ve nɔ ŋgbodome na mi o. Mama ku tɔgbo nya me ko kpase ɖo le enua mea. Ok, wo nɔ enua ewɔ 2005 ye mi wɔ coalition. Ye amewo kpasa enua ɖoa Baba Kitani ɖoa mama ku tɔgbo be fɔ le yɔdome wo va kpase doa. Ke CAP 2015 ava ɖo ye be le ŋkɔ amewo kpase doa, ame ko be kpase doa ekpese nyana nu wu alo. C'est dit mi gbana flu mia ɖo ko ɖe ŋuti o la. Jean-Pierre Fabre am le capable la kpasa ame ɖe kpe ɖo. Donc aya gasa gama ɖo la kpasa susu akpo na ta ɖe nya yi se tɔntɔ tsɛ wa. Be miɔ kpe la nɔ kɔ ame la kpasa mia do. Mi gbe la, mi miɔ kpe la nɔ ŋkɔ la. Mu miɔ kpe nyana nu wu o la. C'est fi ke tɔ mi be mi nye mi nyana nu wa ame sia ame le dua me alo miɔ kpe kɔnkume wa ɖe. Mu gba le ne no, mi gba ya kpasa mia do ko. Mia tsa ɖe, ne mi ma te kpasa mia doa, faites votre chemin seul. Et quand vous avez fait votre chemin seul, on a vu ce que ça a donné. C'est parce que amewo kpasa mia do be ɖo ya tote na mi la. C'est parce que amewo kpasa mia do be ɖo ya tote na mi la. Ke wo ŋgba kpasa mi ɖo pe awa mi kpɔ leke be le. Mi ga katse élection bo la ga mi ga yi ɖeka en solo. Mi la ga kpɔe ke. Na ame ke lɔ be ya subɔ amea ɖe, wo subɔ nɛ. Vɔ miawo ya wo le subɔ mi, wo le subɔ mi. Ke game su mia tsã mi la subɔ ame ɖe kpe la be ŋke be la te na ma mi tɔ awɔ da, mi zro vaa, mi be mi le nya nu ame. Mia tɔ kuku mia mama mi la nya nu wo lo. Ne wo be wo le nya nu ame kaka ɖo ga ɖe mea, na mia tsã va nyae ɖo ŋuti wo be amea ŋutɔ le zu kɔsia na ya alo wo le wɔ nu ya na ya. Nu ka ye agbe me mi te wɔ pe amewo mia mi wɔ va yi vɔ. Vous n'avez pas fait, vous non plus. Vous, et lui, il a échoué, et vous aussi, vous avez échoué. Mais lui n'a pas encore accepté sa défaite. Ce n'est pas encore un défaitiste. Donc, anya e wonde gbe mu wonde gbe, c'est pas mon problème. Agbe me va te représenter mon problème. Parce que ce qui m'importe, c'est que l'alternance arrive et que demain, je sois aussi en mesure d'arriver au pouvoir, c'est tout. Et si je n'y arrive pas, qu'un de mes frères y arrive, ou qu'un de mes enfants y arrive demain. Bon, statu quo ya mi le ɖe ekpo mi le gbe. Donc amu ka be ame ɖe dzɔ ɖeka dza la, ame ɖe nyi métis alo ame ɖe nya ne xɔtɔ be nya mi le gblɔ. Ame ke kpo la gbete la gbete va le va couper pont hein, statu quo la mettre fin à statu quo pour qu'on rentre dans une démocratie maintenant, une liberté d'accession au pouvoir la ɖe ekpo mi le gblɔ le mi togo mi le gblɔ. Mu ka Jean Pierre Fabre be nyɔ, mu ka ame ɖe kpe be nyɔ. Mu nya ame ke be nya mi le dzi o, mu ame ke dzɔ ɖeka dza la, ame ke le avume xoxo be nya mi le dzi o. Ame ke la na déclic, ame ke la na yi nua la trɔ ekpo mi le dzi quoi. Donc mi va bɔbɔ mi na anyi nya ɖi ɖo me. Ne mi kpɔ be mi ma te kpasa ame ɖe kpe ɖo quoi ɖe. Ame ɖe kpe tsã gba le gbesɔ la kpasa mi do. Fio, fio to ŋutɔ ame ɖe kpe ŋdzaga wɔ na mi o la.